Pero no es suficiente porque necesitan también presupuesto, logística y todo aquello que debería ser parte de la labor preventiva que no se ha hecho, como nunca se hace. No importa quién sea el presidente, no importa quién representa el gobierno de turno. No les importan a las autoridades esto. No les importa. No les importa. Y eso es lo único que podemos decir que realmente está sucediendo de manera objetiva. Nos vamos a ir con Juan José Castro, nuestro corresponsal en Arequipa, para que nos cuente cómo están las cosas ahora mismo en el sur del Perú. Juan José, ¿cómo te va? Buenas noches. Buenas noches, Juliana. ¿Qué tal? Bueno, tal como lo dices, en realidad a algunas autoridades no les importa porque la situación es recurrente año tras año. El día de ayer, aquí en el intercambio vial de Lambramani, ingresó un Guayco. 6 vehículos quedaron atrapados, como mencionabas. La situación fue de emergencia, dado que se agravó por el abandono de obras de la anterior gestión edil del alcalde prófugo todavía, Omar Candia Aguilar, quien inició las obras del llamado óvalo del Bicentenario. Estas no fueron concluidas, empezó una nueva gestión, se están haciendo las acciones, pero empezaron las lluvias y esto agravó la situación en la zona del intercambio vial de Lambramani, donde 6 vehículos quedaron atrapados. En realidad, la situación fue bastante crítica en horas de la noche. Otro punto de emergencia, el epicentro de la emergencia también se concentró en Paucarpata, específicamente en la zona de Pozo Negro, donde año a año, cuando las lluvias vienen con mayor fuerza, pues la quebrada de esta zona se activa. Ya el último saldo que manejamos es de 60 viviendas afectadas en la zona de Pozo Negro, también en la zona de la finca Cristo Rey y Miguel Grau. Estas zonas colindantes, precisamente como están viendo ustedes en las imágenes. Lo que llama la atención también es que años atrás, otra acción edil inauguró una cancha deportiva, precisamente en medio de esta quebrada en la zona de Pozo Negro. La actual gestión está viendo mecanismos legales para poder recuperar de alguna forma el cauce, porque se han realizado acciones años anteriores, pero ninguna en el marco de acciones preventivas. Es un ciclo interminable de reconstrucción tras reconstrucción de vías y de viviendas dañadas, pero nadie toma acciones preventivas. Terrible. Juan José, muchísimas gracias por esta información y un abrazo fraterno y solidario, por supuesto, a todas las personas, a los ciudadanos que viven en Arequipa y que se han visto afectados por lo que está sucediendo y que seguramente va a seguir pasando en diferentes puntos del país. Gracias. Lo que tengo a continuación es